Sorry mahmah ei guai. Live, live hong kia vat in maw. Sorry mahmah ei. Hong thei siam vo. In ei i kei lam pan ei kei khoih khel hi lo in ah live hong kia ahih manin ah tua nong theihsiam ding hong gen ing ei. In ah tua i genna teng zom to kik leng bang om hiam cih leh Tonzang myone sungah haksatna nam thum a bulpi om in ah tuate pen khatna den a i gensa mah bang sang kikah thei nawn lo ahih manin ah pilna lam a kitual niam pah. Nihna ah mipite neihsa pen phal in phal ta kei leh deih banga laksak, amau ut banga laksakna, mipite lungmuangsak hi lo in ah bawlsia, mipi neihsa a deih bang vua laksak ahih manin mipi lungmuangna pia lo in ah haksatna a piate hi cih pen kimu pah hi. Thumna ah numei naupangte lungmuangsak cih thadah in ah numeite bang thupi bawl lo in ah phal in phal ta kei leh ompih buan in ah kumcing nai lote na leng taipih in ah ut in ut ta kei leh taipih in ah buangawp cih bang thu om in ah hih thute pen numeite bang a simmawhna huk lian mahmah hi. In hih tawh kisai in ah zum bang a tung hui leh pen amau pen thong a tawm penpen hih thute pawl pen a tawm pen kum 10 kiat theihna thu hi in ah sum tampi bei lai ding. Hi in ah amau pen tua danin om lo in ah thautawi huai man in ah na lunghuah kim kei leh cih dan khatin vau in ah lungkim loh phamawh dingin bawl uh hi. Tua ahih manin ah numeite a bawlsia, numeite a simmawh kipawlna khat hi maw. Tua ahih manin ah myone, Chin pyine, Khamtung gam i cihna sungah myone kua om a, tua lak pan ah myone kua lak pan ah Tonzang myo in ah haksatna kituak pha pen hi cih pen i telkhiatna tua hi pah hi maw. A thu pen kitel pah, tel pah ding hi um hi ang. Den a ka cih mah bangin ah nong up kei vua leh teti a thau a tha ding pen den ciang en khawm ding. Sang kikah theih lohna a thu a genna en ding. Tua ciang numei a mangpa huh, a bupa huh, Zo mumung in ah nupi khat numei khat ut in ut ta kei leh a hihna teti a thau a tha maw, tua zong hong lak ding hi. Hihte pen thuman hi, zuau hi peuhmah lo hi. Ken pen kong kam gen hih media pana, Tongkum media pana live kha kam kigennate ahih leh zuau om ngei lo in ah a thuman mahmah evidence a om kei leh ken kam a gen hi lo hi. Evidence a om tak ciang kam kong gen hi pan hi cih pen Zomi a kuamah ciatin i theih dingin ah gen nuam ing. In tuate thu nihna ah paisuk kik pak leng, hih banga haksatna i kituak a tu lian laitak a tua hi leh thu nihna nidang in ah galkap kumpi SAC te deih lo ci-in ah i gengen hun sung le tu dinmun in ah koi i Tonzang myone sung ahi zong i Khamtung gam ahi zongin ah haksatna koi tuak hi hiam cih pen ki-en thei pah hi. A diakdiakin Tonzang myo sungah pen, Tonzang khuapi, Tonzang myo sungah pen SAC kumpi hong om lai-in ah hih bangin ah haksatna kituak ngei lo hi. Numei simmawhna, sangkah lohna, mipite neihsa ut banga laksakna cihte om ngei lo hi. Tuate om ngei lo ahih manin ah tu tadih a thautawi kipawlna om ahi Tonzang khuapi sung le Tonzang kim le paam khuate a om CDF Tonzang te i makaihna, makaipi Zo Mumung i makaihna sangin ah SAC te hoih zaw tham hi cih teng kimu pah hi. Tua ahih man mipite a dingin ah SAC te hong bawlsia hi kici thei lo in ah, hong bawlsia pen CDF Tonzang le a kipawlpih teng hi cih pen kitel pah hi maw. Tua pen mipi in thei pah ding hi hang. SAC te hong om lai in ah, galkap kumpi hong om lai in ah, i neihsate hong laksak lo, numei buan ngei lo, sang kikah lo cih om lo hi. Tu-in ah tua i gen teng pen i Tonzang myone, i Tonzang khuapi kim le pam in thuak ahih manin ah, hih pen manlang takin ah Tonzang khuapi sung le Tonzang myone kim le pam panin ah a beikhiat mengmeng ding, ei Zomi, Zosuan, tu le ta Zomi khempeuh i pan ding thupi mahmah ding hi. Bang a hih ngongtatna, a hoih lo gamtatna kipawlna pen manlang taka i hepkhiat mengmeng ding kisam mahmah ta hi. Hihte khut sungah i om om lai le sang kah thei ngei nawn lo ding hang a, pilna kitual niam mahmah ding a, numeite bawlsiatna hong khang ding a, mipite neihsa tawh hong laksaknate hong khang semsem ding, mipi cimawh semsem ding, mipi neihsa pen hong lala ding in ah, ei mipite pen cimawh semsem ding hang cih pen kitel mahmah hi maw. Tua ahih manin ah mipite tei vangin ah hih kipawlna hoih lo pen bangcih leng bei thei ding hiam ci-a i ngaihsut mengmeng ding, Zomi khempeuh ngaihsut huai mahmah ding hi cih tua teng kigen nuam hang in ah, den a live hong kepak in ah nawngkai mahmah in ah, kei lam panin kei in ah tawmkhat hong theisiam un cih pen hong gen nuam ing. Tua ciangin ah i media pen follow hong bawlsak nai lo i om leh zong follow na bawlsak hamtang un, hehpihna tawh share and like zong hoihtak na piaksak un la, i YouTube channel zong subscriber hong bawlsak nai lo ten zong na bawlsak hamtang un cih tua teng hong thum nuam ing. Share pen bang hang bawlsak un ci ka hiam cih leh, no kei tung pana hong mu lo ten zong no tung pan tampi min hong muh lawh leh i Zogam sung ahi zong i Ton a diakdiakin haksatna a tuak ahi Tonzang myone bangin ah, hamphatna hi sanga kikhel zawkna, a Zo mumung mahmah zong hong kikhelna ahi theih nadingin ah deih lua ahih manin ah mi tampi in mu le ut ahih manin ah na share sak ziahziah un cih tua pen hong thum nuam phapha ing maw. In tu tadin ah i Ton Chin Pyine Khamtung gam i cihna sungah myo kua lak pan ah Tonzang in ah haksatna a tuak penpen myo khat hi cih i thulu mah bang a kigen hi hangin ah, den a ka cihte, teti a thautha pen tun hong lakpak ding hing maw, ngum lo thei nei ciang maw maw. Teti a thautha pen hong lak nuam ing. Teti a thautha pen hong lak ding hi. Nen vo, na ngai vo. Na ngai tek un. Hi dan hi ei. Hih pen USA CDF Tonzang kipawlna supporter president pa hi. A phun ten a phun phun zong uh a, makai ten a na sep ding an sep veve ding. Na phun thaman uh ang om tuan lo ding. Na phun sang uh a khangno kici popo CDF Tonzang a na na lutsak ding un. CDF Tonzang i picingsak ding. Tua mi inn langa a phun zosia, gamdanga a phun zosia in hoihtak phatak na hoih ngaihsut mahmah un len. Hoihtak na ngai un. Hih pen CNA te i kempit ding hi lo, CNA te i gual a gam uh kipei ding. A mun mun a tua na a bul pan hoihtakin zong ngai len cin uh. Kitel mahmah hi. Khalkha ang kap kan tua cin ei lang ang guai man ding hi lo. Tua mi ca ei le ei i kiven thaw ding, ei le ei i picin na ding a khangnote kisam. Tua mi Ta ciang phunphun len. Ei kidin nua si le tua ciang le i du i ne zo ding uh hi. I du i ne ding ci ciang le i langate i ne ding uh. Ko gam langate ne ding. Tonzang a galtaiten op nading a op thei po le bucim a kihuan a kihing ciat ding lelin tu laitak a thupi penpen bangza ta a CDF Tonzang, Tonzang myone khawng sim a kaite tu laitak kilungkham ei. Tua mite a munmun a ten telsiam zo vai. A kipiangtha sa pawlkhat na op uh le zong tua a zet a le te le men ong lai piangtha nading a bawl zo vet na hi siu le ham da ta nia nua un. Vantung mi hi siu te. Zet a le te a piangtha sa thaw pai vet ding a men ong lai um nawn lo ei le ei kilem nading a na gen thaw le tua pen no i kipiangtha sa pen thutuam ci lai. A zet a le ciang a la piangtha sa ngam lo ei le ei ciang a kipiangtha sa kau lo nia nawn kicang thei lo ci hawte tu hun ciang le i thei nawn ci hi aw. In hi pa pau pen hoih tang a na ngai len cin uh pen bang om hiam cih leh sang zong kikah nawn lo hi cih gen hi maw? A tawp dong hoih tang na ngai un. Hih pen kong lah pak hi, evidence ding a kong lai hi na. Sang zong Tonzang ah, Tonzang myone suak kikah lua i man a khangno khempeuh CDF Tonzang a lutsak un cih a genna hi maw? In tuate Zomu Mung in a den a i gen CDF makaipi Zomu Mung a mangpi uh, a bupa uh in a nupi khat numei khat ut in ut ta kei le a hihna uh, a buanna ci ne a ompihna tetti a thau tha evidence tua pen ong lak ding hing. Nunga numei no kum cing lo khat zong taipih hi a cih pen hih tungtawn panin a kimu pai a bupa a mangpipa hih banga gamtai man a nautangte gamta mah ding hi cih pen kimu mahmah hi, zuau hi lo hi cih pen kitel mahmah hi. Tua i man hih a bupa uh gamtatna en pak ni. A bupa uh gamtatna i hei pen. Tun ka ngaihsut kik ciang amah a sisa kah lua na i hong hi ve na, piang mahmah kei, piang mahmah kei, khut lem kei lawm hong ci na. Thakhat thu a ka nawi kei a ni a maw, mi mek cih tak a hong mek, hong mek in a na cih tak a na tu ciang a, tung mek hi ciang a hong om khop pi khop hong lugawp mang, hong lugawp mang na tu ciang a en a tu lai a Pasian zah a muang tute dam na di, dam na di a hong vaihawmsak ahih leh ci zong kinial ngam lo maw. Tua dan hi. Zuau a gen hi peuhmah lo ing. Amah pen numei om khoppih, numei a ut banga a bawlsia cih pen kitel mahmah manin a kipawlpih ama sunga a naupang a kepte pen numei bawlsia om hi cih pen evidence tette a thautha hi pah hi maw? Tua ahih manin zuau pen kigen hi lo hi. Tua ahih manin Zomi kuamah ciat in ah hih hoih lo gamtatna i gam i lei a om ahih manin hihte pen manlang takin ah i beisak mengmeng ding i hanciam kul hi. Zomi in a hamsatna kituak mahmah ta in ah numeite bawlsiatna, pilna sangkah theih lohna, pilna niam nading, mipite neihsa deih banga zatsakna, mipite zawnkhalna a pia nuam kipawlna ahih manin ah manlang takin ah Zomi khempeuh khanglo in ah hawlkhia mengmeng in ah beimangsak mengmeng ding hi hang cih tua tuni in ah a kigen hi hang ei. I lungtang hong khoih kha mahmah in ah hih bang thute i tuak khak ciang i lungsim na ahih manin ah mipi khempeuh pilvang takin ah gamta in ah mipite hong simmawh hong bawlsia kipawlnate pen kua kipawlna hi ta leh i beisak mengmeng ding cih pen Zomi kuamah ciang hanciam ni cih tua a kigen to sawnsawn hi hang ei guai. In, dia ka cih mah bangin ah na sial ziahziah un la, kei tung pana mu lo ten zong no tung panin ah ka kam gennate muh nading deih man na sial un la, follow khawng na bawlsak hamtang un cih tua kithum phapha ngei, lungdam ha ngei maw, kimu to zel ni ei le.